Daw Hpum Yang mare kaw nga ai makam masham nawku hpung ni pawng hpawm ai hte, mare kata nga ai kanu kawa ni hpe August 17 ya shani COVID-19 ana jep ya ai hta, ana jep mu ai masha marai mali bai jat wa ai lam, Daw Hpum Yang mare COVID-19 ana jep gawn lajang komiti kaw na chye lu ai. Ana sap jep hkam la ai mung masha marai 47 kaw na marai mali hpe jep mu lu ai rai nna, ya aten mare kata ana jep mu lu ai marai 11 nga ai lam chye lu ai. COVID-19 ana jep gawn lajang komiti kaw nna gaw, ana jep hkam la mayu ai kadai hpe rai tim, ana jep ya lu hkra, hkyen shachyin da ai rai nna, yak hkak ai ni hpe tsi jep manu n la ai lam hte, mai byin ai ni gaw tsi jep manu ni hpe jaw bang ai ladat hte galaw nga ai rai nga nna, komiti salang langai tsun ai. Ana jep bum ai ni hpe laksan shara hta tawn nna, tinang a dum nta masha ni hte komiti ni jawm ta gindun nna, tsi mawan malu masha ni hpe yu gawn lajang nna, ningmu jahpaw myit n-gun jaw ai lam hte, nawku hpung woi ni kaw nna mung, kawan katsan kyu hpyi ya ai lam ni galaw nga ai rai nga nna mung matut tsun ai. Daw Hpum Yang mare gaw Manmaw mare kaba ni hte ni kahtep ai mare rai nna, COVID tai wut aten, Manmaw mare kaba kaw COVID ana jep mu lu ai law law nga wa ai majaw, tinang mare kata hta mung, COVID ana machyi masha n nga ai rai tim, komiti hpaw nna jep gawn lajang ai lam hpe galaw wa ai re lam chye lu ai. Manmaw mare kata hta gaw, August 16 ya shani ana jep mu ai masha marai 28 bai jat ai rai nna, ya aten du hkra ana jep mu ai masha marai 678 nga ai hta, mai tsai nna tsi rung yu ai masha marai 736, tsi gawn lajang hkam la nga ding yang masha marai 161, asak si sum mat ai masha 81 nga ai lam chye lu ai.